Rappresenta padre e tuo padre per noi è un simbolo della famiglia, dell'unione, della forza. 'A forza, Cirù. Quando eravamo guagliune, mo potemmo fare solo la fratellanza, ci siamo fatti vecchiarelle. Forse dopo tanti anni ci siamo scordati come si spara, ma grazie agli insegnamenti di tuo padre, oggi potremmo mettere in piedi una nuova organizzazione. E volimmo a te a capotavola. 'E paranze oggi sono pericolose. 'O mese passato hanno ucciso n'ati tre loro che sono asciuti 'a carcerato. Chiste se mettono paura ca ce mettimmo na cosa 'nzieme. Ognuno 'e nuje è nu muorto che cammina, a nu mumento a n'ato stammo a rischio 'e essere sparati. O lasciammo Napoli o ce facimmo forte. Mio padre mi ha insegnato che non bisogna mai arrendersi. Quando steva carcerata, mi volevano mettere a sotto, ma con l'aiuto di due femmine, pure là, mi sono guadagnata una posizione di rispetto. Fratemo non mi ha fatto mancare mai niente.